Жоқ, мен енді айтыстан бір ренжіп кетіп қалған жоқпын бәлендей. Құр енді жасым 40-қа келгеннен кейін мынау спортсмендерде 40-қа келіп кішкене тоқтатып атады ғой, соны өзім спортсмен сезіндім бе екен. Содан әйтеуір кішкене сәл аяқ тартқаным бар. Енді артымнан өздеріңдей алапат үлкен буын келе жатқанда өзі қорқақтаған шығармын енді деп қояйын да.